M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Ndikulandirani abale anga okondeka pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero loweruka pa 25 Juni 2022 pamene tikuchita chaka cha mtima Wosaipa Konse wa amayi Mariya. Lerotu ndi tsiku lija timakondwerera zakupatulidwa kwa amayi Mariya, kuti Mulungu adakonza thupi ndi mzimu wa Mariya kuti ikhale nyumba ya Ambuye athu Yesu Khristu. Choncho pa chaka ichi timakondwerera chikondi chimene mayi Mariya adali nacho pa Mulungu, komanso pa Ambuye Yesu ndinso pa ife tonse. Mawu athu amene tikuwawerenga tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Yesaya chapter 61 kuyamba ndime ya 1 mpaka 2 kudzapitiriza ndime ya 10 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Augusto Kunyuma kuchokera ku St. Peter Clever Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu athu a mthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Luka chapter 2 kuyamba ndime ya 41 kulekeza ndime ya 51. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Clement Mulole kuchokera ku St. Peter Clever Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 61 ndime ya 1 kuzalekeza 2 kuzapitirira ndime ya 10 kuzalekeza 11. Mzimu wa Ambuye Mulungu wasika pa ine, chifukwa Mulungu wandidzoza. Wandituma kuti ndikalalike mthenga wabwino kwa anthu ozunzika ndi kukasangalatsa a mtima wosweka, kukalengeza kwa akapolo kuti azalandira ufulu, ndiponso kwa amundende kuti azawamasula. Wandituma kukalengeza kuti yafika nthawi yoti Mulungu akomere mtima anthu ake. Tsono ndikusangalala kwambiri chifukwa cha Mulungu. Mtima wanga ukukondweradi chifukwa cha Mulungu wanga. Pakuti Iye adandiveka mkanjo wa chilungamo, adandiveka zovala zachipulumutso, ngati mkwati wamwamuna wovala chisoti cha ulemu, kapena ngati mkwati wamkazi wovala mikanda ya mtengo wapatali. Monga momwe nthaka imamesera mbewu, ndiponso monga momwe munda umakhulisira zimene adazalamo, momwemonso Mulungu azaonesa chilungamo ndi ulemerero wake pamaso pa anthu onse. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Makolo ake a Yesu ankapita ku Yerusalemu chaka ndi chaka ku chikondwerero cha Pasaka. Pamene Yesu anali ndi zaka 12, iwo ankapita kumeneko monga adazolowera. Masiku a chikondwerero atatha, adanyamuka kumabwerera kwawo. Mnyamata uja Yesu nkutsalira ku Yerusalemu, makolo ake osadziwa. Iwo ankayesa kuti ali pamodzi ndi anzawo aulendo, choncho adayenda ulendo wa tsiku limodzi. Tsono adayamba kumufunafuna pakati pa abale awo ndi abwenzi awo. Ataona kuti sakumpeza, adabwerera ku Yerusalemu akumfunafuna ndithu. Patapita masiku atatu, adampeza m'nyumba ya Mulungu, atakhala pakati pa aphunzitsi, akumvetsera mawu awo ndipo kumawafunsa mafunso.
Onse amene ankamva mawu ake ankadabwa ndi mayankho ake anzeru. Pamene makolo ake adamuona, adadabwa, ndipo mayi wake adamufunsa kuti, "Mwana iwe, watisausiranji chotere? Ine ndi bambo wako tavutika ndikufunafuna." Koma Yesu adati, "Mukundifunafuna chifukwa chiyani? Kani simumadziwa kuti ndiyenera kupezeka m'nyumba ya Atate anga?" Koma iwo sadamvese zimene adawayankhazo. Tsono Yesu adabwerera nawo pamodzi, nakafika ku Nazareti, ndipo ankawamvera. Mayi ake Mariya ankasunga zonsezi mu mtima mwake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndafotokozera poyamba paja kuti tikuchita chaka cha mtima wosaipa konse wa mayi Mariya, ndipo ndafotokoza kuti tikukondwerera kupatulidwa kwa mayi Mariya. Izi zikufanana ndithu ndi zimene timawerenga pa Yeremiya chapter 1 ndi 4 mpaka 5, pamene chauta akunena kuti, "Ndinasanakulenge m'mimba mwa mayi wako, nali ntakupatula kale, ndipo nakupatula kuti ukhale mtumiki wanga." Ndipo ife timakhulupirira ndithu kuti Virgo Mariya Mulungu adampatula kuti akhale mayi wa Ambuye Yesu, ndipo adamuyeretsa. Izitu ndi zimene timaziwerenga pamene tiwerenga mawu ochokera m'buku la Luka. Mawu a mthenga wabwino wa Luka timamva kuti mngelo Gabrieli adaonekera Mariya, ndipo adamuwuza kuti, "Tikuoneni inu amene Mulungu waukomerani mtima kotheratu." Ukutu kusonyeza kuti Mulungu adamusankha, adampatula Mariya kuchokera pachiyambi, ndipo Mariya adakhala wosaipa konse. Tsono lero pamene tikuchita chaka cha mtima wosaipa wa mayi Mariya, chimene inu ndine tikunyadira ndi cholondola ndithu, sitikulakwitsa ayi. Tikunyadira kuti Mulungu adampatula Virgo Mariya kukhala mayi wa mpulumutsi. N'chifukwa chakenso tawerenga mawu ochokera m'buku la mneneri Yesaya, amene akutifotokozera kuti, "Mzimu wa Ambuye wadzaza mwa ine, chifukwa chauta wandidzoza." Mawu amenewa akufanana kwambiri ndi mawu amene timawerenga, amene mngelo Gabrieli ananena kwa Virgo Mariya akuti, "Mzimu woyera adzakutsikirani, ndipo mphamvu za Mulungu wamphamvu zonse zidzakuphimbani." Kutsikiridwa kwa Mzimu woyera kumeneku ndiye kuti kuzozedwa kwa Virgo Mariya, kupatulidwa kwa Virgo Mariya kukhala mayi wa mpulumutsi. Tsono izi zidabweretsa chimwemwe kwa Virgo Mariya. N'chifukwa chake Mariya adakayendera Elizabeti. Ndipo amene Mariya adayendera Elizabeti anazazidwa ndi chimwemwe, ndipo mwana amene amamuyembekezera nayenso anakondwa m'mimba mwa Elizabeti. Choncho monga Elizabeti ndi mwana wake adali ndi chimwemwe ataona Mariya, atamva liwu lochokera kwa Virgo Mariya, momwemonso ife lero ndife ozazidwa ndi chimwemwe pamene tikuyang'ana moyo wa Virgo Mariya amene ali osaipa konse. Kuti pamene tukambirana za kuti Mariya anali osaipa konse, zimenezi zikutipasa ife chimwemwe kuti Mulungu adampatula iye, komanso Mulungu amatipatula ife amene kuti tizimtumikira. Chimene tikulingalira kwambiri pa tsiku la lero pamene tuchita chaka cha mtima wosaipa konse wa Virgo Mariya nachi, tikukondwerera chikondi chimene Virgo Mariya anali nacho pa Mulungu. Virgo Mariya adali ndi chikondi chachikulu pa Mulungu. N'chifukwa chake sadayipise thupi lake pamene Mulungu adamuwuza kuti adampatula kuti akhale mayi wa mpulumutsi. Tikukondwereranso tsiku la lero chikondi chimene mayi Mariya anali nacho pa mwana wake. Mayi Mariya adaonesa chikondi chachikulu pa mwana wake kuchokera pa chiyambi pomwe. Pamene mwanayo anabadwa, adamulera bwino, adamusamalira bwino. Ndiyo pamene Herode ankafuna kumupha mwanayo, Virgo Mariya adamuteteza, adamuthawisa. Ndiyo pamene Ambuye Yesu amazunzika, amayi Mariya anali pomwepo. Pafupi ndi mtanda paja timamva kuti amayi Mariya anayima pambalipa.
pamodzi ndi ophunzira uja amene Ambuye Yesu amankonda. Ndipo Ambuye Yesu adayankhula kwa amayi Mariya, amayi, nayu mwana wanu. Namuwuzanso ophunzira uja kuti, nawa amayi ako. Pamene mtembo wa Ambuye Yesu udasisidwa pa mtanda, Virigo Mariya adaulandira m'manja mwake. Kusonyeza kuti Virigo Mariya adali pafupi ndithu ndi Ambuye Yesu. Adaonesa chikondi chachikulu kwa Ambuye Yesu. Tsono lero pokondwerera mtima wosaipa konse wa Virigo Mariya, tikuyang'ana za chikondi chimene Virigo Mariya adachionesa kwa Ambuye Yesu. Chikondi chimenechi sichidathere pa Ambuye Yesu okhayi. Pamene Ambuye Yesu adachoka pansi pano kukwera kumwamba, amayi Mariya anali pamodzi ndi ophunzira a Ambuye Yesu. Ankawalimbitsa mtima, ankawathandiza mu njira zosiyanasiyana. Ndipo zimenezi zikutisonyeza kuti Virigo Mariya sadangokonda Ambuye Yesu ndi Mulungu chabe ayi, komanso adakonda anthu onse, adakonda ife anthu a dziko lapansi. Pamene tikuyang'ana za chikondi chimene Virigo Mariya anali nacho pa ife, tikufunanso kuona mavuto amene amayi Mariya adakumana nawo pamene anaonesa chikondi chawo kwa Mulungu, chikondi kwa Ambuye Yesu, komanso chikondi kwa anthu onse. Amayi Mariya anavutika. Poyamba atawuzidwa kuti adzakhala mayi wa mpulumutsi, iwo ndikuvomera kunena kuti ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Adali oyembekezera. Komatu pa nthawi nkuti asali pa banja, zidayika moyo wawo pa chiopsezo. Kwa Mariya sanali nazo nkhawa. Adakhulupirira ndithu kuti Mulungu amteteza, adakhulupirira kuti Mulungu ansunga, ndipo Mariya sadachimwe, adazisunga. Amayi Mariya sadalekezere pomwepo kuonesa chikondi chawo kwa Mulungu, adachionesa chikondi chimenechi kwa mwana wawo. Ndipo mwana wawo pamene amazunzika, amachitidwa chipongwe, mayi Mariya adapirira. Sadataye mtima, sadabwerere mbuyo pa chikhulupiriro chawo. Choncho inu ndine lero pamene tikukondwerera za chaka ichi cha mtima wosaipa konse wa Virigo Mariya, tikuyang'ananso masautso amene amayi Mariya adakumana nawo. Ndipo tikuyang'ananso amene iwo adapiririra kulimba mtima kwawo chifukwa chokonda Mulungu. Ndipo inu ndine lero kuchokera kwa amayi Mariya tikuphunzira kukhala anthu okonda Mulungu. Osangokonda Mulungu yekha ndi Ambuye Yesu chabe ayi, komanso kukonda anthu anzathu. Kuti pamene tikukonda anthu anzathu, tikukonda Mulungu, komanso kukonda Ambuye Yesu, timakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mavuto amene timakumana nawo asatilepheretse kukhulupirira Mulungu, asatibwezeretse feyo mbuyo, tiyenera kulimbika nthawi zonse ndithu. Ndipo ndizotheka inu ndine kukhala anthu oyera mtima, ndizotheka kukhala anthu oyera, ndizotheka kudzipereka ndithu kwa Mulungu, kupirira zovuta osachimwa ayi. Tiyeni tsiku la lero tipemphe Mulungu kuti atithandize monga momwe adathandizira amayi Mariya kukhala osaipa konse. Ndipo inu ndine zithandizana wina ndi nzake kukondana ndipo kukonda Mulungu monga momwe Virigo Mariya adachitira. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mayi wa Mesiya, Mayi Mariya.